Дондзӕуӕн системӕтӕ, медицинон уагдӕтты куысты хъӕндзинӕдтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕтты арӕзтад. Дигорайы районы ацыд республикӕйы хицауады ӕмбырд. Сӕрдариуӕг дзы кодта Тускъаты Таймураз. Фембӕлды ӕрныхас кодтой районы риссагдӕр фарстатыл. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Дигорайы районы сӕйраг рынчындоны кредитон хӕстӕ сты 40 милуан сомы бӕрц. Уымӕй уӕлдай ма дзӕбӕхгӕнӕндон адӕмӕн медицинон лӕггӕдтӕ бӕстонӕй не ххӕст кӕны. Афтӕмӕй уагдоны кусджыты мызд регионы нымад у бӕрзондыл. Ахӕм уавӕр цӕмӕ сӕвзӕрд, уый сбӕрӕг кӕнынӕн Тускъаты Таймураз бахӕс кодта лӕмбынӕг ӕркӕсын рынчындоны куыстмӕ. Я за то, чтобы руководители получали и 80 тысяч, и 180 тысяч. Но в том случае, если мы добиваемся результатов по показателям качества жизни наших граждан, принимаем соответствующие решения и берем на контроль. Медицинон къабазы темӕйыл дарддӕр ныхас кӕнгӕйӕ районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хъодзасты Марк Лен куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Хъарман-Сындзыхъӕуы амбулатори рагӕй саразын хъӕуы. Премьер районы администрацийы размӕ хӕс сӕвӕрдта объектӕн бынат цыбыр рӕстӕгмӕ радих кӕнын. Куыстытӕн бахъӕудзӕн 55 милуан сомы. Уыимӕ ма районы рагӕй хъӕуы минералон дӕттӕй Цыколайы Дигарамӕ иувӕрсты фӕндаг саразын. Кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын хъӕуы Дигарайы Хъарман-Сындзыхъӕумӕ иувӕрсты фӕндаджы арӕзтад. Я так понимаю, по одной из дорог необходима разработка проектно-сметной документации, по второй необходимо завершить второй этап и полностью мероприятием замкнуть. Ну тогда мы просьбу района сформулируем, доведем исходную информацию до Сергея Ивановича, а он примет соответствующее решение, даст поручение правительству для реализации данных мероприятий. Районы коммуналон хӕдзарады къабазы ййафы къуылымпыдзинӕдтӕ. Электрон тыхӕн цӕрджытӕ ӕвзӕр фидынц. Цыппар мӕймӕ хӕстӕ систы 40 милуан сомы бӕрц. Ныллӕг ӕмвӕзадыл сты хъармгӕнӕн системӕйы фиддонтӕ дӕр. Районы авд бирӕфатерон хӕдзары хъармӕй ифтонг кӕны сӕйраг хъармдӕттӕн. Кӕд ӕмӕ цӕрджытӕм хъарм ӕнӕкъуылымпытӕй цӕуы, уӕддӕр ын нӕ фидынц. Фарста райхалӕн ис адӕмы хицӕн хъармгӕнӕн системӕмӕ ракӕнгӕйӕ. Предлагаем еще раз рассмотреть целиком перевод вот этих домов на индивидуальное отопление и полностью отказаться от централизованного отопления. Или же там для присутствующих скажу, что недавно была встреча с жителями этих домов, и пока на первом этапе они категорически отказались. Конечно, отказались, они получают качественную услугу, и при неплатежах им комфортно вот так себя чувствовать. Но так нельзя. Район афӕдзӕй-афӕдзмӕ пайда кӕны фылдӕр донӕй. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы Урсдонӕй Дигарамӕ донцъирӕн системӕ саразын. Ныхас ма цыд ӕхсӕнадон фӕзтӕ ӕмӕ бирӕфатерон кӕртытӕ снывыл кӕныны фарстайыл. Фӕстаг дыууӕ азы районы базылдысты фондз ӕхсӕнадон бынатмӕ. Тускъаты Таймураз фӕнысан кодта, программӕйыл куыст куыд цӕуы, уымӕй разы кӕй нӕу. В рамках мероприятий формирования комфортной городской среды показал не совсем профессиональные подходы к организации этих процессов. Я вот на заседании правительства поручил Алану Салтанбековичу Ужегову проверить на стадии строительства соответствие выполняемых работ и тех сумм, которые выделяются на эти мероприятия. Республикӕйы хицауады иннӕ ӕмбырд уыдзӕн Ӕрыдоны районы. Хуасдзауты Алинӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.